Hola a todos, bueno, mi nombre es Leandro de nuevo y en esta oportunidad tenemos a otro rapero llamado Trueno. Este freestyler que ganó la FMS y viene desde la boca para que yo lo ilustre. Bueno, empezamos haciendo el pincel, seleccionamos la elipse, después vamos a ir a la selectora de nudos, que es la flechita blanca. Seleccionamos los dos vértices de la elipse para ponerle la opción de punta de flecha. Después, con la selección grupal, la flecha negra, vamos comprimiendo la misma elipse hasta que esté fina. Ahí tenemos nuestro pincel. Bueno, quiero agradecer a Tavo Ross por la música que van a escuchar en este video, libre de copyright. Vamos a pinceles, generar nuevo, pincel de arte. Siempre tiene que estar seleccionado el pincel. Pincel de arte, matices. Ok, y ahí aparece nuestro pincel. Ese lo eliminamos y bueno, practicamos. Le damos negro, trazo negro y practicamos el grosor que queramos. Practicamos con ese pincel dándole contorno a todo el rostro y cuerpo. Bueno, les digo que en la descripción voy a dejar el archivo de esta ilustración en varios formatos. Se lo pueden descargar directamente de Google Drive. Ahí vemos la sensibilidad, se puede bajar o subir del trazo para que nos dé curvas perfectas. Y bueno, a trabajar, me apasiona, los dejo con buenas bases de rap. Y bueno, el video en super velocidad. Hasta la próxima.